Sifunde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Molweni zihlobo zam. Namhlanje sizokufunda ngezinambuzane. Today we're going to be learning about insects. Masiyeni, let's go! Imbovane, an ant. Imbovane, imbovane, ants. Imbovane. Inyosi, a bee. Inyosi, iinyosi, bees. Iinyosi. Impukane, a fly. Impukane, iimpukane, flies. Iimpukane. Ingcongconi, a mosquito. Ingcongconi, iingcongconi, mosquitoes. Iingcongconi. Intethe, a grasshopper. Intethe, iintethe, grasshoppers. Iintethe. Iphela, a cockroach. Iphela. Amaphela, cockroaches. Amaphela. Unomeva, a wasp. Unomeva. Oonomeva, wasps. Oonomeva. Intwala, a louse. Intwala, iintwala, lice. Iintwala. Ibhabhathane, a butterfly. Ibhabhathane. Amabhabhathane, butterflies. Amabhabhathane. Inyenzane okanye ikritsi, a cricket. Inyenzane, ikritsi. Iinyenzane okanye iikritsi, crickets. Iinyenzane, iikritsi. Uqongqothwane, a beetle. Uqongqothwane, ooqongqothwane, beetles. Ooqongqothwane. Intakumba, a flea. Intakumba, iintakumba, fleas. Iintakumba. Niqhube kakuhle. Well done. Ngoku niyawazi amagama ezinambuzane ngesiXhosa. Now you know the names of insects in isiXhosa. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!